Vous écoutez Le Chevalier délibéré, un livre écrit par Olivier de Lamarche et lu par la voix modélisée de Patrice Robitaille. Le Chevalier délibéré. Si commence le Chevalier délibéré comprenant la mort du duc de Bourgogne qui trespassa devant Nancy en Lorraine, ainsi que à l'arrière-saison, tant de mes jours que de l'année, je partis hors de ma maison, par une soudaine à choison, seul à part moi plein de pensées qui m'accompagna la journée et me vint en remembrance, le premier temps de mon enfance. Celle qui moule tais-toi, mamie, print ongue propos de vérité, et me dit celui qui s'oublie, fuit honneur en si l'âme nuit, je le tiens pour déchérité, soit d'avoir ou de la santé, du d'espoir de grâce divine, que chacun n'est pas d'avoir digne. Tu vois pour la saison passée, arbre, terre, un tout herbage, l'un tout vert, l'autre sans ramer, fleur, un odeur, tout est cassé, plus n'est feuille, ne fruit nombrage, tout temps à froideur en ta neige, tout est necte sans nulle vigueur, et n'est plus saine chaleur. Ainsi est de toi clairement qui le printemps de ton enfance a dépendu entièrement, et jeunesse pareillement, mis tes œuvres en défaillance, et si n'a pas telle espérance, que ont les arbres pour reverdir, car jamais ne peut revenir. Dois-je oublier où que soye, ce trecté qui tant point est mort, que fist aim de Montjesoye, plus riche que d'orne de soye, au merveilleux pas de la mort, savoir faute qui est le plus fort, de toy, accident ou de bile, chacun d'eux l'en a tué 1000. Ces deux chevaliers, très scrueux, en la grand forest, à trop tiennent le pas, trop périlleux, très horrible, très merveilleux, sans avoir jour ne nuit repos, et continuant leurs propos, de tant combattre en de ferir, qu'ils feront tout homme mourir. Messire accident le terrible, fournit les jeunes un l'effort, et Debile le très horrible, met à fin par coup invisible, seuls dont la vigueur en est hors ils, font du cœur tous efforts, leurs meurtres sont si à douter, que nul ne les peut échapper. Sais-tu pas bien que le héros t'a pièce annoncé leur chapitre? Tu sais que Puise, haine que Volte, accident t'a livré la saule, tu as ouï de ses épistres, il est temps que tu te chapitres, car tu as touché à l'emprise, depuis ta première chemise. Es-tu plus fort que n'est Samson, ou à craindre que Herculée, plus sage que n'est Salomon, plus beau que le grand Absalom, plus subtil que Diomédée? N'as-tu pas our quand tu penses dès que seul non peut les coups rabattre, de seul qui te convient combattre? Plus vice, plus le temps approche, qui te convient en chant entrer, tu sens déjà ung faire, qui loche maladie, sonne la cloche, en lieu de trompette sonner, qui te semons de toile armée, et de défendre ta querelle contre la bataille mortelle. Ainsi pensif, si m'en toi, de ce que me fut nécessaire, dont la mercier bien estroit, et lui dit puis, qu'il faut qu'il soit je ferai ce que je dois faire. Lors je prins mon harnois de guerre, et comme un chevalier vaillant m'armai monté tout errant. Mon cheval s'appelle à vouloir, et mon harnois je fis tremper d'eau qu'on appelle poire. Mon escu fut de bon espoir, au moins pour longuement durer, mon glaive fut de aventuré, fait par un merveilleux ouvrage, et mon espée de courage. Ainsi j'entreprins la conquête de mes adversaires doutés, et me mis tout seul en queste, en suivant la matière honnête des bons chevaliers, trespassés et chevauchés 2 jours passés, avant que trouvasse aventure digne de mettre en escripture. Il n'est besoin que je raconte mes séjours à mes reposés, mes raisons, et que je vous conte les aventures de ce conte, telles que je les ai trouvées, droit à la fin des 2 journées, je m'esbatoie en une pleine, qu'on nomme plaisance mondaine. Je prins en ce lieu tel plaisir, et m'agréoit tant la contrée que je n'en poiille partir, mais un que peut se despartir. J'ai aventure rencontrée qui venoit du long d'une prée, qui m'escria de me garder, et qui me convenoit jouster. Je lui répondis, ami cher, du moins à ma première juste, dicte-moi ce est chevalier vostre nom, en de quel quartier vous estes dit hors escoute, à qui qu'il poise, ne qui couste, j'ai non hutin qui tout brise, le propre fils de gourmandise. Comme dit si n'êtes-vous pas de bile, ou messire accident, qui tiennent d'atropos le pas, quand je vous vis venir le pas, je le cuidais appartement. Il dit que non, certainement,
mais qu'il estoie de leur mesquis premier persécuteur de vie. L'or baissa sa lance ferrée d'un fer qu'on nomme peu de sens, et fier en ma targe dorée, tel cope de telle bouteille, qu'encore certainement sens et moi à coup à lui j'entends coucher ma lance, si à point que nul de nous ne faillit point. La fure n'ose lance briser, mais nous gardâsmes les arçons, et mîmes les mains aux espées, toutes de folie trempées, et donnâsmes grands orions, la frappâsmes sur chaperon, des stocks de travées ont de taille, comme chevaliers en bataille. Mais Hutin faisoit vaillamment, et me livroit forte bataille, de cops, d'estocs, d'échauffement, courir, salir, refroidissement, par son espée qui bien taille, et me fut advenu sans faille, quand la vint une damoiselle, la journée m'estoit mortelle. La damoiselle qui survint, ce fut relique de jeunesse, qui reçut des copes, plus de 20, sur un grand tergon qu'elle tint par sa bonté en gentillesse, tant exploita que fut mestresse au tournée que je vous veux le dire, où je congnus avoir du pire. Jeunesse pour nous, départir, dit sire Hutin souffrait tant, adventuré me fait venir, ce chevalier errant que rire, pour voir du monde plaisant. Hutin répond, je suis content. Plus loin portera son escu, plus toste se trouvera vaincu. Mais pour mémoire de sa peine, je lui donne de ma livrée une barrette de migraine, car de telle vertu est pleine qu'elle sera renouvelée chacune lune de l'année. Ce présent Hutin me laissa, et pique cheval en s'en va. Ainsi je portais cet assaut parce qu'il me fit demourer, de jeunesse qui beau cop vaut, mais je la perdis en sursaut, dont je me trouvais désolé, si me partis tout asselé, et prins une petite voie, sans savoir en quel lieu j'alloye. Quand Hutin se fut desparti, et jeunesse s'en fut allée, je me trouvais en telle parté qu'à peine pouaille partir. Du champ, ne de celle vallée, ne sait où jeunesse est allée, mais je me trouvais le matin en un couvent d'un jacopin. Je cheminais le plein chemin, ayant pensé et souvenir qu'il me fisse d'armes pèlerin, sans vouloir partir au butin des peines qui me folent souffrir, et droit au point du jour faillir, j'aperçus de loin Hung ermite, à lui de sa maison petite. Si me tirait droit, celle part, et lui dit ce Dieu vous dont joie pour ce qu'il est m'échoui bien tard, me ferez-vous de vos bien part, ainsi que pour vous je feroya. Il me dit que bienvenu soya, et trecta moya en mon cheval, comme un ami est spécial. Lui-mesme si me désarma, et me logea en son hostel, et d'un grand mantel m'afeubla, que pourvance lui donna qui fut de soyeux riche un bel oncle, mais je n'eus hoste tel qu'Archer me fils de haie, que je fus logier à souhait. Si fit à toute diligence de l'eau necte apportée par un jeune fils d'apparence, que on appelloit bonne enfance. Ainsi le wis je nommai, puis me voule mon hoste mener, en une petite chapelle, moult devotes plaisant en belle. Là je fis ma dévotion devant l'autel qui fut paré, d'un drap de satisfaction armoyé de contriction. Pénitence la voie ouvrée, l'ermite m'a ceci monstré par un gracieux exemplaire, car sans ce je ne puis bien faire. Il me pria que j'abregeasse, mais oraison pour celle fois puis me mena en une place, où il lui pleut que je soupasse avec, lui comme courtois, il y avoit du lard en déploie, et d'autres bien si largement, que je devoyais estre content. Souvent mes yeux l'en rejetoyent, vers mon hoste pour voir la geste, et certes plus le regardoye, tant plus volontiers le véoye, car son maintien estoit honeste, blanche fut sa barbe en s'atteste, homme de belle haine grand corsège, et ressembloit bien estre sège. Je ne me peux onque tenir, que son nom ne lui demandasse lui priant par son bon plaisir, mais qu'il n'en eût point déplaisir, que son nom de lui emportasse, il le m'accorda de sa grâce, disant je vous connois assez, et veulent bien que me connoissez. J'ai travaillé moult longuement, chevalier errant par le monde, et suis nommé entendement, mon nom est cogneux pleinement, des meilleurs de la table ronde, mais véant que ce n'est qu'une inde de mer de la vie incertaine, j'ai fait de ce lieu mon domaine. Mon pain est moulu de sobresse, mon vin trempé de bonne vie, mon repas se fait en liesse. Suffisance est ma maîtresse, j'ai repos sans mélancolie.
Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.